Үтүө киһинэн күндү бар дьоммут. Бүгүн биһиэхэ Хотун Төҥүлү сиригэр-уотугар ыалдьыттыы кэллэ. Сахабыт сирин киэҥ туттар. Саха дьоно бары сөбүлээн истэр ырыаһыппыт, сахабыт эстрадатын биллэр ырыаһыта Виктор Иванов Сиэйэ уола. Бүгүҥҥү көрсүһүүнү тэрийэн ыыталлар Төҥүлү нэһилиэгин урбаанньыта, мецената Иван Иванович Борисов, Эйгэ культура киинин киинэ директор Александра Федоровна Баишева. Бүгүн курдук оттон бүгүн биһиэхэ дьоро күн, хотун көҥүлүгэ ол курдук биһиги табаарыспыт да диэхпитин сөп уонна республика биллэр республика биллэр көстөр биһиги ырыаһыппыт, ытыктыыр убаастыыр киһибит Виктор Иванов, Сея уола кэлэн биһиэхэ ытык мааны ыалдьыт буолан кэлэн олорор. Аны дьэ бүгүҥҥү тэрээһини биһиэхэ көҕүлээтэ уонна биһигини бу остуолга түмтэ Иван Иванович Борисов. Онон дьэ билигин биһиги бу тэрээһини хайдах кини бу додумкалаан, хайдах сыаллаах-соруктаах тэрийбитин туһунан Иван Ивановичтан тылы көрдөһүөбүт. Оттон Виктор биһиэхэ кэлиэх буолбута, оттон миэхэ кэлиэх буолбута ыраатта. Кэсиппит атарааттаа диэбитигит. Анан буоллаҕына, оттон баар суох бырааппын, табаарыспын бу кэлбитинэн махталбын тириэрдэбин. Уонна оттон кырдьык бүгүн биһиги эфир курдук устуохпуттан былааннаабыппыт, потому что дьоммут, норуоппут билиэн-көрүөн, истиэн баҕараллар Бииктэр тылын-өһүн биһилээбит даҕаны Бииктэрбитин уруккуттан кэнники кэнниттэн көрбөтөхпүт, истибэтэхпит ыраатта бүгүн ырыаларын, тойуктарын тылын-өһүн истэн дьэ санаабыт сымнаан, тириибит тэнийэн диэбиккэ дылы үчүгэй кэпсэтии тахха диэн эрэнэн тураммыт бу биэчэри тэрийэн эрэбит. Оннуттан балаҕан бу карантин буолан ыалдьыттары көрсүбэтэҕэ ыраатта. Онон оттон балаҕан барахсан сүр баайтык көрсөн бу көмөлүөппүт туох даҕаны садьыаската суох үөрэн-көтөн умайан диэбиккэ дылы бүгүн бу өр буолан баран уже ырааттаҕа диэбиппит бу балаҕаҥҥа тохтобулбатаҕа. Онон оттон Билэтэргэ диэри бүгүн бу көрсүһүүттэн дуоһуйуу астыныы ылыахпыт диэн биир дойдулаахтарбар эрэннэрэбин уонна оннук буолуо дии саныыбын. Онон оттон үчүгэй баҕайы кэпсэтии таҕыстым, ис санааттан, онон уонна ырыа истиэхпит диэн кэтэһии кэтэһэбит кэтэһиибит ол буолар. Онон оттон бары биир санаанан маннык биэчэри ыытабыт. Оннук. Бу март ыйтан олох культурнай мероприятиялар буолбакка тураллар. Биһиги культура үлэһиттэрэ уонна атын көрөөччүлэрбит даҕаны ахтан ахан олордохторо дии. Биһиэхэ дьэ кэнсиэрт арааһа, тэрээһин арааһа, балаҕан мустала олох үлэлии турдаҕа дии. Кулууп, ону таһынан параллельно кэнсиэртэринэн эҥин бары дьэ Туохтанан ахан олорон. Кэнники өссө үөрэнэн да бараары гынныбыт быһыылаах дии, маны чуумпуран хайаан олорорбутугар. Эрээри, оттон Сиэйэ уолун Бииктэри билбэт киһи диэн хаха киһитэ уоҕа буолан, Төҥүлүгэ точно уох буоллаа дии. Бары даҕаны ахтан, кини ырыаларын ахтан олордохпут дии бары. Онон кимиэхэ Иван Иванович оттон дьэ фантазия бөҕөтө. Бүтэригэр этэбин штатный сотрудник. Кулуупка үчүгэй баҕайы бу маннык тэрээһини тэрийбитигэр билигин барыта ча онлайн олох буолан турар. Бары төлөпүөн нөҥүө, телевизор нөҥүө, туох эрэ экран нөҥүө барыта маннык тэрээһиннэр буола тураллар. Онон бу ыарыыбытынан да сибээстээн биһи маннык элбэх киһини мунньубаппыт. Урукку кэбэбитэ буоллар, оттон зал толору буола буоллаҕа дьэ. Хаһан эмэтэ буолуохпут. Хаһан эрэ буолуохпут диэн эрэл кыыма билигин даҕаны күүстээхтик умайар. Онон дьэ бу үчүгэй баай тэрээһин тэриллэн эрэриттэн биһиги оттон культура үлэһиттэрэ олох үөрэбит. Биһиэхэ оттон хаатар эрэ буоллаҕа дьэ бу маннык тэрээһиннэр. Уонна бу. олохтоохторбут, оннуттан бу ситим аан дойдуну биир гына тилийэ көтөр дииллэр. Дьоннооҕор мүнүүтэтин кыттаахпыттар этэ 20 мүнүүтэ иһигэр маннык биир үчүгэй таһаарыы 20 мүнүүтэ иһигэр республиканы биир гына тилийэ көтөр уонна өссө омук сиригэр тиийэр этэ дии. Түргэн баҕайы аҕыйах мүнүүтэ иһигэр. Онон буоллаҕына бу республика да таһымыгар үчүгэй тэрээһин тэриллэн бу биһи бүгүн кэпсэтиэхпит, ырыа истиэхпит диэммит дьэ астынан олоробут. Диэн кыттыһан туран, этэллэрин курдук оттон дьон хойуу үүттээх чэйбитин иһэ-иһэ, дьоммутун-сэргэбитин көрөн олорор курдук кинилэр бүгүн биһигинниин кыттыһыахтара, биһигинниин бииргэ буолуохтара диэн эрэнэн тураммыт, оттон хайа баҕарар киһи орто дойдуга кэлэн оттон саамай күндү кэмэ оҕо сааһа буоллаҕа дии. Сөбүлэһэр инигит онно? Мин холобура лично бэйэм сиэйэ буолан оттон оҕо сааһын холобура кинини мин сиэйэ диэн ааттааҕын иһин Сунтаарга төрөөбүт, Сиэйэҕэ төрөөбүт уонна онно үөскээбит диэн холобура өйдөбүллээхпин. Онтугум иһистээх эбит. Онон дьэ, пожалуйста, Виктортан бэйэн да хантан хааннаахын кимтэн кимнээхин этэллэрин курдук саха киһитин сиэринэн илиигиттэн инниккэ ыйытыахпын баҕарабын. Оннуттан оҕо саасын кыратык биһиэхэ сырдатан аһар. Махтал хотун Төҥүлү олохтоохторугар үтүө киэһэннэн букабарыгытыгар уонна кини тула олорооччу нэһилиэктэргэ уонна нуораҕа эмиэ истиҥ эҕэрдэбин ыытабын, этэбин. Уоннаттан бу Төҥүлүгэ мин дьах-дьах танахтан кэллим. Ол буоллаҕына тоҕо диир буоллаххытына Төҥүлүгэ буоллаҕына биир сыл иһигэр биир сыл иһигэр эттэтэ ыҥырыллан турардаахпын. Юбилейдэр, һыбаайбалар онно саах сыллыбакка диэбит курдук тэрилтэлэргэ бэкээн аһыллыы тыатыгар турда. Онно туохтарга тэрээһиннэргэ сылдьар кулууп аһыллыытыгар, бэкээн аһыллыытыгар, манна туора кафе сынтырга хананнар манан эмиэ аһыллыбыта, онно эмиэ сылдьан турардаахпыт. Марианна, Марианна Васильевна киниэхэ эмиэ сылдьан турардаахпыт. Ол барыта аһыллыыларыгар барытыгар баар Онтон хыва юбилейлаах сылдыбат этэ. Манна диэн курдук кэлэн барааччыбыт. Дьон эргэмэ үөрүн көтөн астынан көрсөөччүлэр, оннук ырыаларбын эмиэ ылынааччылар. Оны дьэ Уйбааннын чахчы кэпсэтэн кэпсэтэн дьэ ол ахтылҕаныгар ытык таһааран тиийэһэ диэххэ дьэ бу кэлэн олоробун. Онон дьэ үтүө киэһэ буолуохтун бука барыгытыгар уонна ыҥырбыккытыгар имэ махтанабын. Уонна оҕо сааспын кэпсээтэххэ отон бэйэ кыракый историялаах. Онтон быһа отон маннык кэпсээтэххэ Дьааҥы улууһун Эҥэтигэр билиҥҥинэн хайгыытыгар төрөөбүппүт. 83 сыллаахха Ымыйыһыт баҕаһыгар онно төрөөн бараныттан үс саас үс сааспар дылы олох хаампата үһүбүт. Босхоҥ дииллэр. Онно дьыссаат үлэһиттэрэ дьону ымыы барынна дииллэр. Онтон били аттанан хаамар үһүбүт. Онно кэпсиир буолла онно кэпсииллэригэр үһүнтээччитэ кэпсииллэр. Бу наммыгар аһадьыбытым аатырытааҕыта. Онно боспутаат уолбун көрсөөччүбүтүм. Эдьи саак үлэлээбит Ону кэпсиир кэпсээн соһутта. Онон устуул баар тобуретка баар дии. Ор ылан кэбиһээччибит дии. Уонна иһин олордон кэбиһээччибит дии. Онно аттанан хаама хаамаах билетин дии. Оҕо физкультура үүрэн киирэллэр этэ дии. Ону батыһан бараха күүрүллүү диэх дии. Онно кэсси киһин ыыта таһысыта. Онно кэмиэтигэннэр бааллар. Бэрт буоллаҕым. Онтон дьэ түөрт ааспар Сунтаарга тиийэ ылла. Онно дьэ улаатан киһиэхэ эрэ уолан тэҥэ дылы киһи аатын ылбыт дьоллоохпут Иэйэбэр. Ол иһин буоллаҕына Иэйэ уола диэн ааты ылыммытым. Тоотооҕу бар дьоммор уонна ийэлээҕи оҕолор махтанабын. Чахчы киһи аатын ылбытым ол иһин. Онно дьэ дьэ оҕо сааһым үрдээх дьоллоохтук ааһан эһээлээхпин, эбээлээхпин оччолорго буоллаа дии. Кырдьаҕастар уохтар эрээри үрдээх үчүгэй оҕо сааһы бэлэхтээбиттэр миэхэ. Ол иһин мэлдьи маннык тыаҕа эҥин ырыттахпына, айылҕаҕа ырыттахпына, дьоммор-сэргэбэр тиийдэхпинэ, хайдары маннык тыаҕа ордук өссө били ырыам тойугун таххар диэбит курдук. Ол кинилэр дьайаллар быһыылаах, кинилэр тапталлара. Ырыаларым да үксэ оннуктар дии, ол иһин быһыылаах. Кэпсээтэххэ, оннуттан оҕо аһаастан быһа тардан ити курдук. Кэлиэннэбиттин. Мин холобура то сиэйэҕэ үөскээбитэ буолуо уонна онно төрөөбүтэ буолуо диэн Онтон иһэстээх историялаах. Өтөссө кэпсиэххэ да өтө сороҕо кэдиҥиэҕэ алын диэххэ. Салгыы Уонна арба биир этим хаһан эрэ. Маннык диэн турдаахтар. Мэ Хаҥаласка аҕалаах үһү диэн. Хаҥаласка аҕата баар уонна олорор үһү диэбиттэрэ. Баянист үһү диэн баар этэ. Онтон ол кэнниттэн Аммаҕа баар үһү ол аҕата диэн буолбута. Аммаҕа олорор үһү диэбиттэрэ. Баянист үһү өссө барахсан хараҕынан көрбөт үһүгүн диэбиттэрэ. Ону ол мин улаҕатын киһини этэллэр, мин аҕам буолбатах диэтэҕим дии. Ону ол ону онно куруук баран хаалбыта тахыннара тилийэ көтөр хахайыр быһыылаах иннэ диэн кэпсииллэр эбит этэ. Онтон буоллаҕына кэлин ити Амма эргэ бэһиттэн эрийээччиттэрэ ол оҕолоро кини оҕолоро уонна сыыһа иһитиннэрии дьоҥҥо сэргээ тиийэн хаалла ону хайдах гынабытый диэн. Онтон мин эппитим хаһан эмит оттон дьоҥҥо сэргэҕэ таҕыстахпына этиэм буоллаҕа дии диэбитим. Ону чахчы оннук этиэхпин баҕарабын. Ол инаҕым буолбатах, айбытаҕым хомуйуох иһин күн сириттэн бараахтаабыта. Эрээри били дьонун сэргэтин аймахтарын билсэбит, онон били этэргэ чугаспыт. Онон холобура ол Аммаҕа Амматтан бу төрүттээх үһүгүн дииллэр эбит этэ, онно олох ыаһа этиэх холобур атын этэ этиэм этэ таарыччы оҕо саастыы илкэ Аһаа уонна те сыыһа итинник били сыыһа-халты тахсан хаалла били дьоннор били үһү диэнинэн иһиттэринэн инник баран хаалар эбит. Иннигинэн били дьоҥҥо олоҕуран хаалбатын диэммин итими быһааран этэбин. Уонна ол дьоҥҥо эмиэ били ол дьоҥҥо олоҕура мин үтүөнү баҕараммын, үчүгэйи баҕараммын эмиэ быһааран этэбин. Эмиэ барыта Онон тэҥ. инник туохтар бараллара эмиэ туохпут да били киһи биллиилээх дьоннору, киһи интэриэһиргиир дьонун туһунан дьэ били араастаан үһүйээн бөҕөтө, сыыһа да, ымыйа да, сурах бөҕөтө барарбыт да, онто холобура билиҥҥи аныгы үйэҕэ онон туһаналлар дьиэ. Звездалар холобура били пиар оҥостоллор да, куһаҕанын да, куһаҕан да сураҕынан, үчүгэй да сураҕынан диэн курдук. Төбөнөн оҥостор майгындаҕына, ньымамдаҕына бэйэм тугуннаан аатын, оннукка холобура төрүччү баһаабаппыт. Күттөһүгүн кылларынан, күдьүгүнэн сылдьабын, төһө кылларынан. Оннугу төһө дьыллыахтаах даҕаны, оннук дьону ииппиттэрэ даҕаны, эһэм эбэм оннук такайбыттара аҕам эмиэ оннук билигин даҕаны оннук киһи аҕам олох бэйэтэ олох оннук эппитинэ сылдьар киһи. Онон дьэ дьон маһы кэбэ түүннэн үчүгэйин ити курдук эттиим уоннаттан. Ыйытар эбит буоллаха эппитин курдук оҕо сайдан, оҕо туппайдахпыттан, холобура билигин даҕаны айылҕалыын үчүгэйдик алтыһабын диэн, айылҕаны бэйэҕэр чугастык тутаҕын диэн, айар талааҥҥар даҕаны ити ырыаларгар даҕаны айылҕа элбэхтик көстөр. Онутан эн бэйэҥ ити талааҥҥар, холобура, талааҥҥын хантах арыйбыккыный, оҕор дэхэтэн ыллыыгын дуу, эбэтэр ким эрэ эйигин үөрэппитэ дуу, итинник диэн холобура интэриэһирги боппуруос. Ити оҕо кырабыттан ыллыыбын. Дьонум көрдө көрөөт уолуннуу ыһыылаах диэн хэрийбиттэр үһү. Телевизорга ырыа кэллэҕинэ ити чологаабыт Укушова аһар ыллыырын өйдүүбүн. Шоуна сылларга телевизортан түспэт буолааччы. Ырыа тойук буоллаҕына ким буоллун, ким куорат буоллун ити Леонтьев ыллыырын онно өйдүүбүн. Күлээн байан биэрэр этэ. Ырыа тойук буолаллар этэ. Ити кэминээҕи дьоннор буоллаа дии. Хаамый тахха кэмнэр дии курдук. Онно олор өйдүүбүн ахан. Онтон ити онно кып-кыра буолла. Ити тоҕонустар иннилэригэр баһа, оҕонустар бүтүүлэригэр баһа. Онно үҥкүүлээн гынан боҕо биэрэр иһимит хас ырыа кэллэҕинэ барытыгар үҥкүү батыһыылаах уонна мэлдьи таххар иһин мучалы буоллун онно хахалыы ырыалар кэлэр буолбуттара. Тоҕонустартан өйдүүм буолааччы. Онно иһин били Бастыҥ кылааска киириимэн иттээриҥ ити эмиэ ырыалары мэлдьи этим. Онтон дьэ арыйдаҕына оскуола үөрэнэн киирэн барбытым кэнниттэн оскуолаттан хаалаан ырыа учууталлара хаалаан ыллатан киирэн барбыттара. Онно бастаан ыллыырбар одноклассникым кытта аатаххыбытым. Павел Жорик диэн кинилэр кытта таххаммын Игорь Тарковскай мин ийэм диэн ырыатын ыллаабыппыт. Ону ыллыы турдахпытына Тылбытын умнаҕа истибит икки. Уону маннык гынабыт игил. Эн эттииби курдук Онто киим тахха бара хаалла. Кыйан бар. Мин да билбэппин кини да билбэт буолла. Онто тура хатаан бараммын бил бастаан ыллаабыппын ыллаахпын быһыла. Инэн диибин ээ. Иккис кэм үһүс күнүгэр наартаппын бастаан ыллаабыппын ыллаатым. Билэргитэн аҕаламмын. Онтон эми умнаҕа Онтон эмиэ турабын. Таһыннылар дьону ыксааннар. Онтон эмиэ хатылаан аҕам онтугай бүнүрлаатым, истэллаатым. Онтон букуланнаама таххан бардым. Онтон дьэ үчүгэйди үчүгэйди этилэр. Сүөбүт куһаҕан эбит этэ. Мен ханааҕар олох били ханааҕар бартын иһитэрбит курдукпут. Оннук ыллаан бүттүм, онтон дьэ ол кэнниттэн хайҕааннар хайааннар дьэ оннук сыанаҕа ытыстары үрдүгэр маннык тутаннар бу оҕо лыыбыылаах диэннэр мэлдьи туллатын таххаллар этэ уонна кылыһахтаах ырыалар иҥин. Ол быыһыгар тойуктаах иҥин хоҕус ырыалар уонна эр киһи үөрэх тойуктар иҥин туойдараллар этэ. Оҥоһуттахпына. Ону ыллаана Уонна Манчаарыны улахан туруктаахпын ааҕаҥастарга этэ буоллахха. Манчаары Баһылай маҥан ата диэн ырыаны кылыһахтааххын итирэн ыллыахтааххын диэн. Эстрадный ырыалар ыллыахпын баҕаран үҥсүүрэ көрөбүн улахан оҕолорго мин кыргыттарга гитаранан ыллыыгын оҕолор элбэхтэр этэ. Ону ол үҥсүүрэр этим онтон оо эн олох кылыһахтаах ыллыахтааххын дииллэр. Баянынан эн ырыаҥ баянынан дииллэр. Дьэ Манчаарыны ыллаттылар. Мин буоллаҕына ой туох Манчаарыны ыллатан таххаллар диир. Аттыгар бу күтүөп буолан кэлэн ыларым Манчаары дойдутугар. Оннук курдук кини санаатахха. Мэҥэн таптар, мэҥэн атардыр. Оннук курдук. Билэргитэн кэпсээтэххэ кэлин санаатахха диир курдук. Оннук этэ, онтон дьаа дьүти айыы уолун ырыаларын иһин улаталаан чэһин ырыаҕа тойукка өссө били чугаһаан диэби курдук уонна конкурстарга кытыннараллар ийэтиги оскуола үрдээх көхтөөх оскуола ырыаҕа тойукка оҕолору үрдээх кытыннараллар уонна кулууп үрдээҕин уонна тирэх буолар биһиэхэ оҕолорго инньэ үрдээҕин маннык оҕолору били оскуола кэнниттэн оскуола оскуола быыһыгар үөрэх быыһыгар эмэ дьарыктааччылар оттон арыы улааппыппытын боругуйбутун көтөхпүппүтүн кэнниттэн кулуупка дьэ анаан дьарыктыыллар этэ инньэ гынан туох бөҕөтө этэ дьарык бөҕөтө ырыабытыгар инньэ гынан кинилэр эмиэ дойдум дьоно эмиэ үрдээҕин көмөлөстөхтөрө дьаһанан тирэх буоллахтара дьэ ырыа буолуохтаахпын уоннаттан көрөллөр да быһыылаах бу чахчы ылдыан баҕалаах диэн маннык гына сылдьар буолааччыбын мэлдьи Специалистар ба билэллэр. Тэһин тугулун оннук баҕа Сүргэтэ көрдөрө кайнаттан. Ырыа бу күн сайатылларыгар хаҥыры таһаарбытым дии. Истибит куолахтаһа эбинтэхтиһиэҕин иннинэ. Уонна ити бастаан клип оҥорорбут диэн санаан көрбүппүт. Онтон чэбээ кэлин оҥоруохпут диэбиппит. Онон эһиил оҥоруохпут, ыксаабаппыт. Ханаабытыгар оннук хаалла уоннаттан ол ырыабытын буоллаҕына ким Элгээйиттэн төрүттээх Унтаар Элгээйитэ киһитэ Григорий Попов диэн мелодистаахпыт. Кыс-хаар түһэр Элгээйибэр да үчүгэй ырыалардаах киһи бэйэтэ Байбалыйын кини ырыатын иһин ыллыыр. Ол кини ырыа биэрбитэ, маннык ырыа баар диэн, бохторутаата уһуруллубут диэн истэн көрбүтүм тута олох өйбөр киирбитэ уонна тута маннык Били бу ырыа миэнэ дии санаатахпына хайдара киһи маннык хайыыр эбит астынар эбит ис-иһиттэн бэйэтэ астынар эбит дьэ муну оҥотторуохтаахпын эбит дьэ дьэ ону оҥотторо оһоҥҥо дьэ үүрэн-көтөн киирэн барбытым уонна ити оҥоһуллан тахсыбыта уонна итини Иван Наумов диэн Амма уола оҥорбута уонна хайа буоллаҕына хоһоонун сүрдээх үчүгэйдик ити икки үс тыллаах суруйбутум диэбитэ айаннаан иһэн Үөһээ Бүлүүгэ диэбитэ туохха Тобуруокап эт уһуйааччылар туохтарыгар диэбитэ түмсүүлэригэр бырааһынньыктарыгар тэрээһиннэригэр баран иһэн онно айбыт ырыам диэбитэ э хоһоонум диэбитэ массыына олоромун өйбүтэх түһэрниин көрөн киһи онно мен бэйэ киирэн кэлээччи да кинини үрдээччи итинни киирэн кэлбит ону мин бэйэм көрүүбүнэн буоллаҕына бу ырыаны ыллыырбар хайдаара хаастаах дьон ордук били бу иһимтэх түһүҥҥү көрөллөр диэн тыллардаах дии. Ити тылтан аҥарда сиэттэрэн буоллаҕына, баһаастаах дьон чахчы олоҕу өйдөөн көрүүлэрэ, олоҕу сыаналыыллара, олоҕу уратытык көрөллөрө диэх баар да. Уонна чахчы бу үрдээх маннык били атыннык диэххэ дуу, сахалыы майгынынан эттэххэ, кинилэр били муударайдарын көрдөрөр эрэ дии саныыбын бэйэм бу күһүҥҥүннэн күһүн күһүн кэминэн ол иһин буоллаҕына дьол эрэн ылыахха диэххэ Ахтыбыт санаабар тыа иһэ Арыллан хандаран иһэрэ. дьоллоно үөрэрэ. Сирдээх түһүөҕүн иннинэ Айылҕа муҥутан да тупсар Тапталга билиниэн иннинэ Имиттэри үрэхтиийэ Олоххо сааһырбыт дьон ордук Бу түгэн күндүтүн өйдүүллэр Сэбирдэх да түспэт чуумпутун Ол иһин сүрэххэ бигииллэр Сэбирдэх түһүөҕүн иннинэ Айылҕа муҥутан да тупсар Тапталга билиниэн иннинэ Симиттэр үрэх тиийэр Хараҕым манньытар эгэлгэ Өҥүнэн бу күнүм киэркэйэр Тиэххэ диэритин кэрэҕэ Эрэллээх буоларга угуйар Сэбирдэх түһүөҕүн иннинэ Айылҕа муҥутан да тупсар Тапталга билиниэн иннинэ Симиттэр үрэх тиийэр Сэбирдэх түһүөҕүн иннинэ Айылҕа муҥутан да тупсар Махтал. Дьэ вот ити ырыаны иһиттибит, үчүгэй баарыйа кэтигылланан, билигин этэн биһиги итини эмиэ ханна эрэ истибиппит. Итинниктэн ырыа айыллан оттон билигин уже уос номоҕо буолан норуокка эргэ уже тарханна быһыылаах. Онно биһини истибиппит. Уонна ити туохха туохха бассаапкын кэлэр. Онотон истэ. Онотон мин маннык син ыйытыахпын баҕарабын, оттон бэйэ айар киһи буоларым быһыытынан аан бастаан айар суолга таххаргар эйии ким уһуйбутай? Уонна да бастакы ырыа ханнык этэй? Эстрада ханнык этэй? Студент нэһийтэн ыллаабытым аан бастаан. Студент нэһийтэн ыллыырбар Саас диэн Николай Чуор тылларыгар уонна Дмитрий Потапов мелодиятыгар ырыаны ыллаабытым. Онно хаһан эрэ ютубка таһаарбыттар этэ онно уол маҕан көстүүмнээх маны ойон такка маны ыдаатын да хамнан эрэ көрөн баран бэйэм күлбүтүм. Ыл буолма туттахха Аллаҕатын эбит. Оннору аны билин холобур һэттэн килэбин дии. Оччолорго һэттэн түөрт һэттэн биэс килэбит. Эттээх эбит. Көрөөрүҥ ютубка баар дорога саҥата. Оны доп-доровойбут. Таххан дьэ күлээһим боҕотонно. Бандык гына гына. Атыннык хамнанар инэн оҕолор биир үөрэммит оҕолор мин баччаанарылай ол ырыаҕын ырдаайын диэннэр били. хайыыллар, дьээбэлээччилэр. Онно ол ырыаларын быгыллыыр этим диye. Онно ол ити саха тылын факультетыгар ийэ булгу үөрэнэ сылдьан ити маҥнайгы ырыам буолар. Ити кэнниттэн дьэ үөрэхпин бүтэрбитим бүтэрэрим хаҕына бүтэриим иннинэ Аркадий Михайлович Алексеев дьэ бу учуутал буолан миэхэ дьэ айаннары кэрийэ сылдьыбыт хахайарын устунан. Дьэ дайар сахалар. Манна сакалаһа диэбиппит эбитэ буоллар эмиэ киһи ааҕан иппэт диэбиппит. Күһүн аайы таххара диэбитти. Күһүн аайы тахханы быыра диэбит. Эргэ кулуупкаан бастаан ыллаабыппыт. Эргэ кулуупка. Онно онно бастаан ыллаабыппыт. Онтон кэлин буола залга, хас да сыл залга, отта комплекска, оскуола оҕолорго онно Хана кулуупка бэйэбит уолаттар бэйэбитин ыҥыртаабыккыт дии. Мин баар этим, Айгылаан баар этэ, Алик баар этэ аһыллыытыгар, аһыллыытыгар онно ыллаабыккыт дии. Дальше өйдөбөт эми. Ыллаабыппыт, ыллаан туойан Онно да элбэх киһи этэ, хана кулуупка усталар этэ. Ну, сотуоралатар ыйалаах этэ да, туора баар буолар этэ. Туора баар, оонньуу турбут өйдүүбүт. Оонньуу курдук оҥорбут. Туора баар буолаата. Онно тэрээһин уонна тыл ырыам туһунан оннук буоллаат. Сөп онно салгыы ити ырыа ырыа туган видер буоллахпытына туох туох сен ханнык көрүҥнэри холобура итиндэгэлээн диэн бар дии холобура итинник киин көрүҥҥэ ханнык ырыаны сөбүлээн диигиний ким ырыаларын Урут Христофор Максимов ырыаларын истээччибин ахан уонна Ноев истээччибин. Онон били хайыыллара Христофор ырыаларын иинде кэрэннэрин иинити кини күрэхтэригэр бараммын кыттар этим. Амманнаан, Дьокуускайнаан иинити буолааччы. Онно кыттаммын иһин миэстэлэһэр этим. Онтон ти Ноев кинигэр буоллаҕына кыттыга таам эрээри бэйэм били сөбүлээн ылбытым кини ырыаларын. Күндэ ырыалардаах дии. Хаһан даҕаны хаһан баары киһи истэр, хаһан баары үйэлээх ырыалар этилэр. Дьыбат ырыалар. Маннык дьыбат ырыалар, үйэлээх ырыалар. Онон ити курдук. Дэгэрэн да буоллун, нарын иэйиилээх да буоллун итинник ырыалары ыллыырбынан доробун. Оннуттан били буолбун булларан биэрдэ Аркадий Михайлович. Чахчы били бэйэтэ да этэр этэ, мунаһа илдьибитин диэн. Онтон дьоҥҥо миэннэ диэн били аһанар таһаарбыта тахарыакка уол бэйэтин хайысхатын булбакка илдьибитин дьэ булларан биэрдим диэн. Чахчы оннук этэ. Араас ырыаны барытын ыллыыр эбит. Эстраднай ырыалары барытын. Араас дьэ болун туох болун бэйэм чопчу уһуурум суох буолла дии. Онтон дьэ бу миэнэбиттэн кини бу иэнэбиттэн кини этэн бу чахчы мин эппинэн хааммынан бу эбиттэн бэйэм эмиэ эрэйэн кини эмиэ ону чочуйан оҥорон биэрэн бу хахалыы тыыҥҥа эн бу ыллыахтаахын туойуохтаахын диэтэ. Эмиэ бile оҕо сааһа курдук тэҥҥэ кэлбитэ кылыһахтаах ырыалар Аны тегутаан да ырыалар бары эбэһээт хас биирдиитигэр өйдөөн иһиттэххэ ханан эрэ кылыһах кэлэн ааһар эбит. Бэйэм да баҕарбатаҕым да үрдүнэн диэбит курдук эһинэ диэниэххэ хайдах эрэ маннык диэн тыл баар. Ыллыы турдахпына кылыһаххана эһиги кэлэн ааһар. Онту таһатаабаппыт. Кэлэн ааһан буола кэлэн ааһар. Хаам үһүрүнэ оҥоһуу кылыһах буолбатахпа. Киһибити оҥорон оо оҥораат кылыһаҕа буолбатах. Бэйэтэ ыллыы турдахха ханна эрэ үөһэ тарда турдахпына дуу, алларанна ханна бара турдахпына бэйэтэ таххар. Ону мин этэ хайыһатаабаппыт. Бардын диир. Оннук холобура ырыалар бөрүксүлэр кылыһахха кэлэн ааһаллар. Өйдөөн иһиттэххэ олох маннык били дьиҥ маннык онно охсон ааһар кылыһах буолбата иһийдэтинэн иһийдэмэ таарыйан ааһар кылыһах эмиэ кэлэн ааһар курдук эбит орох ырыаларга. Онно эмиэ баар буолла. Ити ити курдук кэпсээтэххэ. Хахалыы тыыны биэрэр буоллаачыбыт. Хахаларга диэн баар буоллаачыбыт. Уонна онон ыарахан соҕус буолуо. Үөрэхтээх киһи буоллаачы. Уруккаттан эмтииллиилээх киһи. Саас кылыһахтаан киирэн барбаттар буолла. Төрүүр баҕаны сайыннараллар. Ийэ кылыһах диэн оннук быылаах айылҕаттан бэйэтэ Ото суох диэн буолбатах баары сайыннарыахтаахын Мин буоллаҕына. Виктор хаамай бу репертуарыгар саамай сөбүлүүр ырыам уонна кинини бу ырыаһыт быһыытынан холобура киһи ырыаны иһиттэхпинэ сразу холобура бу ырыаһыты ханы түһэр ырыалар бааллар холобура бу киһиэхэ хаамай хаамай сөбүлүүр ырыам уонна хаамай киниэхэ барсар ырыа таптыыбын диэн ырыа. Ити ырыа туһунан кэпсээ. Хайдах ити ырыаны ким хантан булан ылан ыллаабыккын? Тайырҕа бөлөх буоламмытар Таймахова салайааччылаах эппитин курдук Ири дойдуну кэрийэ сылдьан Ньурбаа тиийбиппит. Ньурбаа тиийэн бу ылбыт бу онно дорообаһан да аҕаас сэмэригинэн ыллыыр Ону ырыаҥа автора манна баар диэсин, манна баар диэтим, бай диэтим. Этэбин кимин тугун билбэппин ба. Дмитрий Потапов манна биһиги хатыттан төрүттээх манна Ньурбаҕа үлэлии олорор диэтилэр Антоновкаҕа. Музыка оҥороллор иһин ээ бу диэтим. Бисиэх хабар эбит диэн онтон дьэ туох кэнниттэн билистибит били концертэн тэбээн били кулууптарга тэммин били хитимнээн булан ылбыттара. Иннигэн буллаана билистибит уонна Антоновкаҕа студияларга тиийэн дьэ кэпсэттибит ипсэттибит онтон дьэ Өссө онно хонобун диэбитим, дьоммор барбакка уонна онно дьэ ырыалары ырымайдаан иһиттим. Онно биир кыыс таптаатым диэн тээшэ ырыаны ыллаабыт. Кыыс ыллаабыт этэ. Билбээлэрин дэриэбинэлэрин иһигэр, улуустарын иһигэр ыллыыллар оҕолор ыллаталлар. Сөбүлээбитим аһым бу ырыаны миэхэ үөн да диэбитим. Астары биэрбитэ. Иккилэн биэрбитэ. Онтон биири ыраас иэйии диэн биири ол этэ. Ону ылан истэһэ диэбитим. Онтон ити ол ырыаны уоллаана хайдах туруохпун эмиэ ити баарын эппитим курдук олох ыллыахпын баҕарам. Уһуйдаан ис-испиттэн баҕаран кэлбитим уонна ити оҥотторун ыллаан кэбиспитим. Кини мелодиятыгар уонна эмиэ Антоновкаттан төрүттээх Владимир Гуляевтан баар. Эмиэ урукку кэмнэргэ ити Никиипэһи минуттаабыт таһырдьан чолбоннорго кытары били маннык ити туох Никиипэрдээҕи кытары буолла аргыстары кытары сылдьан ити звукооператор режиссер курдук итиспит эбит оннук ити хоһоон иһин куйа кини тыллара Никиипэрдээх туһунаан Эмин Николаев туһунаан үрдээх үчүгэй кэпсиир эми барытын билэр көрөр оччотооҕу кэм киһитэ буолла табаарыстарым буолбуттара күн баччаан доҕордоһобут Уонна ити ньыгырыарга төрөөн тахсан кэллэҕэ дии. Онтон ыллаан кээспитим, онтон ити дьоҥҥо элбэҕи тарҕаннаҕа дии. Онтон ити ордук ывайкаларга игин ыллаатахпына эдэр маннык итиэргэ тиллэ түһэр курдук санаабар. Дьиктиэ, бэйэтэ туспа ырыа бэйэтэ туспа туохтаах быһыылаах. Аны тиллэн кэлэр курдук уонна хаҥаттан хаҥаны ыллаан иһэр курдукпун. Ыллаатаҕым аайы оннук туох диэххэ эбий эр кэлэн истэх курдук. Кулгааҕым хаҥаттан хаҥатык ылынар курдук. Хаҥаттан ылынар курдук. Ыллаатаҕым аайы оннук дьэп-дьэс гынан үөрэ түһэр курдук киһи сиһиттэн. Онно дьикти тыыннаах ырыа бэйэтэ. Уонна төбөгэ малааһа эмиэтин гына тыыннааҕа туспа. Ити курдук. Алта да киэнэ тапталы эйэрэтинэ эдэр саас кытылдан мустара Сүрэхтэн сүрэх тэбэрэ таптаатыы эйигин таптаатыы эн нарын бэйэҕин таптаатыы сыт-сырдык мичээрин таптаатыы Күн сирин эйиэхэ бэлэхтиэм Сааскы күн сыламныыр уоттара Эн хара хараххар оонньуура Суһуоҕун таайтара Ыһыллан мэник тыал буоллаҕым диэбит. Ол гынан баран сахалыы тыын билэтэргэ диэри билигин олох ирдэбилэ быһыылаах. Ирдэбилэ буолла дьиэттэн сахалыы тыын диэн. Сахалыы биһиги уже бэйэбитин билинэбит, сахаларбыт диэн, онтон балаҕан туттуутуттан саҕалаан этэргэ диэри таҥастан-саптан саҕалаан уже бэйэбит испитигэр хааммытыгар бэйэбит саха буоларбытын билинэр бириэмэбит кэлбит кэлэн иһэринэн уонна кэлбитинэн даҕаны мин санаабар бу Виктор били айар үлэтэ өссө үөһэ таххыа диэн өссө даҕаны олох дьон хааныгар, сиинигэр, этигэр иҥэригэр этэргэ диэри төһүү күүс буолуо диэн эрэллээхпин. Оннуттан кини хас биирдии ырыалара били ис туох туруга үс ис хоһооно диэбиккэ диэри бэйэтэ кэпсээннэр буоллахтара дии. Ону хорохтор биһи оттон мин холобур тэйиччи оҕус киһи үчүгэйдик толкуйдаатахпына эрэ чувствуйдуубун. Онтон буоллаҕына маннык шлягер курдук били этэргэ диэри ырыы курдук иһитсэн кэбистэхпинэ истиэхпин сөп баҕалаах. Ол үгүспүт дьиҥинэн билиҥҥи бириэмэҕэ оннук истэбит гынан баран, ити дьиҥнээх маннык тыыны тыыны ылан бу маны ууһатан тэнитэн ис хоһоонун кэпсээн оҥорон, история оҥорон ылынар өссө үчүгэй буолуо этэ уонна оннук даҕаны кини бэйэтэ биэрэ сатыыр буоллаҕа киһиэхэ. Аны техническэй өттүгэр диэбиккэ диэри нууччалыы эттэххэ мин бэйэм биирдэттэн наар кэтэһэбин. Диапазон диэн бар, бэйэм мин культура үөрэҕэ суох киһи Холобура, диапазон ити киһи ырыаһыт таһымын көрдөрөр диэн толкуйдуубун бэйэм. Холобура, үрдүгү, алыны ыарырҕаппакка кини айылҕаттан бу кыра эрдэҕиттэн итирдик эрчиллэн кэлбит бу туга түмүгэ буоллаҕа үлэтин түмүгэ. Онтунан сөпкө туттан үчүгэй баатык били таһаарарыттан мин астынабын. Уонна буоллаҕына саамай били боростуой токкургуһу баар ол гыммар бэйэм наар кэртэһэбин уһун тыыны. Бу уһун тыын киниэхэ баар. Ону буоллаҕына особенно бу концовка ырыа түмүгэр ити уһун тыынтан мин хороҕор наһаа сөҕөбүн. Хайда итинник уһатыахха сөбүй уонна били дьөрүһүтэр буоллаҕын диэн бүтэргэн онтуойун таба тайана киһини долгутар диэбит курдук ити моменнарыттан бэйэм өттүбүттэн астына уонна биһирии көрөбүн. Оннуттан били төргү диэри Сунтаар да буолбатарбын Сунтаар уоттара диэн ырыаны таккыаҕыттан сразу сэҥээрбитим. Бу үчүгэй баҕайы киһини сэргэхситэр уонна кырдьык дьиҥнээх патриот киһи ыллыыр буоллаҕа онтуойун биэрэр диэммин ол ырыаныттан бу кэлэр сырыыскалыырыгар ону көрдөһөбүн. Это хайда ырыа кэлбитэ хоруйбут Хунтаар миигин ырар диэн аата. Аата диэ. Леонид Попов улуу поэппыт тылларыгар уонна Иван Иванов диэн биһиги Хунтаарбыт күндү күтүөппүт билин Тойбохой олохтооҕо кини кини мелодиятыгар. Урут буоллаҕына кыраһа диэн истэр этим одноклассницам ыллыырын, Евсеева Яна одноклассницам ити ырыаны ыллыырын истэр этим, ону хайда сөбүлээн истэр этим. Онигин оччолорго иэххэ тэһин ырааттаҕа дии. Кыра кылааска ырыгын Арита Буркуда тэһин начальный класс бүтэрэн баран эбит. Кини баянын ыллыыр этэ, бытаан ыллыыллар этэ. Уоттар миигин угуйа онно ыраах ирдиллэр, туман курда тугуйа күлүм-чал күлэллэр. Дойдум миэнэ унтаарым уотун куруук саныыбын, унтаар сылаас кутаатын түөспэр илдьэ сылдьабын диэн этэ. Ону истэр этим, онно оттон бу үөрэнэ сылдьаммын китини чэһэт таһыллаахха бүтэрэн бараммын өссө ырыа наада диэммин хана ол ырыаны эмискэ ханаан кэлбитим биир хайы уонна ыламмын мин Айтал бөлөх биһиги биир дойдулаахтарбын таардырым Айтал бөлөх бөлөхтөөхпүт бары билэҕит диэн уонна биир эмиэ чулуу гитаристаахтар Михаил Притертов диэн Сунтаар ол уолга биэрбиппин туталан оҥоро охсубута. Ону мин оҥотторорбор арыый түргэн гыныахпын баҕарабын уонна хайдары дэгэрэҥ курдук хатаныа да диэбит. Дэгэрэҥнэтэн маннык барыахпын баҕарабын диэбитим. Ээ хатанар баҕа диэбит истэн көрөн баран. Ээ мунна билиэ баар этэ дуу хаһан эрэ истэн аһарбыппын диэбитэ кинини. Онтон ноталаах Иван Иванов кинигэтэ баар этэ. Ону биэрбитим. Ону көрөн оҥорбут уонна. Онно мин тэтиммин били хайаан мин баҕа санаабын ылынан онно оҥорбут ырыата этэ. Дальше даһатан Онтон килиибин оҥорбуппут. Килиибин балы кэлин оҥордохпут. 2011 быһалаабыта оҥорбуппут. Онно ити тахсыбыта. Дойдубутугар тиийэн ол Күндэйэннэн, Һунтаарынан иҥиһин дьоммут ыһыахха, иҥиһин дьоммут ити үрүҥ атынан киирэриҥ уонна үрүҥ аппыт бүтүннүү үрүҥ көмүс химэҕинэн химэх били химэммит олох былыргылыы оҥоһутуохтаах уонна уонна иэл хэлиэттээх игин Һунтаар ытыыны биэрэр этэ уонна били Тэҥкэлиэҥҥэ тиийэ тустубуппут кэрэ айылҕатын Хардааналаах иҥииргэ дьонньум иитим көрөөрүҥэр Оны ити ханна эмит ырыттахпына, эн атын дойдуларга ырыттахпына уйбаһын көрдөспүтүн курдук эмиэ тыырыаны көрдөһөөччүлэр. Тыырыаҕын ыллаар диэччилэр. Онтон да диэн, ох дии, сөбүлээн истэрин дии, ээ диир, тыллаамма диэбинэн ыллааччыбын. Онон Унтаар миигин ыҥырар диэн эрэн ыллахха. Ылбаан кэбис. Уоттар миигин угуйа онно ыраах сиилииллэр, туман курдатыын ыра күлүм чаҕыл күлэллэр. Дойдум миэнэ сунтаарым, уотун куруук саныыбын, Мунтаарылаас кутаатын түөспэр дьалдьабын. Оҕо уоттара умайаллар Сунтаарга, кини сарба тыыннара кытыасталлар ыраахтан. Дойдум миэнэ Сунтаарым, уотун куруук саныыбын, Мунтаарылаас кутаатын түөспэр дьалдьабын. Дойдум миэнэ Сунтаарым, уотун куруук саныыбын, Мунтаарылаас кутаатын түөспэр дьалдьабын. Сунтаар миигин ыҥырар соҕурууттан хотуттан, Сунтаар миигин ыҥырар аһынастаан уототтон, Дойдум миэнэ Сунтаарым, уотун куруук саныыбын, Сунтаарылар кутааны түөспэр дьалыйабын. Дойдум миэнэ Сунтаарым, уотун куруук саныыбын, Сунтаарылар кутааны түөспэр дьалыйабын. Дойдум миэнэ Сунтаарым, уотун куруук саныыбын, Сунтаарылар кутааны түөспэр дьалыйабын. Творческай киһи быһыытынан холобура бэйэҥ айар дьоҕурдааххын дуо, ырыа айаҕын дуо диэн буолар боппуруос үөскүүр. Ырыа ырыа айыттаатым. Бүгүн бүгүн тоҕус ырыалаахпын. Онтон былаана бастакы Билигин уона тоҕус ырыалаахпын. Онтон бастакы ырыам «Отуу уота» диэн ырыаны Леонид Попов тылларыгар эмиэ оҥорбутум, суруйбутум мелодията. Ону бэйэтэ эмиэ киирэн кэлбитэ, хоһоонун ааҕа олордохпуна. Ол ырыаны быйыл буоллаҕына Һунтаар барыты бара сырыттахпына культуралары уонна Һунтаар улуус дьаһалтата уонна ырыа оҥоруохха диэннэр хата тыл этэннэр, этии киллэрэннэр ол ырыаҕа туох устуу, клип устуубут. Онтукайбыт хатанна, хата этэҥҥэ уонна барыта оҥоһуллан бүттэ. Ону буоллаҕына дьоҥҥо-сэргэҕэ бу туох дьаҥ хаптай хаптайдаҕына Һунтаарга тиийэн үрэхтиэхтээхпит. Ити баҕана. Ол үрэхтээн бараммын дьэ дьоҥҥо-сэргэҕэ ол күннэргэ тахсыахтаах үрэхтээбитим кэнниттэн. Ол ырыаны этэ кэтэһиэххэ диэн этэ. Уонна иккис биир Алака диэн эмиэ ырыалаахпыт. Алака диэн Афанасий Гуринов тылларыгар Арчылан, билэр бу Арчыланы, бэҕэ элбэх хоһоону билиҥҥи тыл маастардарыттан ииттэстэрэ биир дойдулааҕым. Кини хоһооннорун эмиэ кинигэтин ааҕа олордохпуна эмиэ ити хоһоону өйдөөн көрбүтүм. Ол хоһоон буоллаҕына алакайан тылы бу Мэҥэ Хаҥаласка били биирдиилээн дьонтон ыйытан көрөмүнэ билэр дьоммуттан ити тылы билэҕит да диэн. Онно сорохтор суох дииллэр, сорохтор билэллэр эбит. Үксэ кырдьаҕастар онно билэллэр эбит. Уонна Ээ, ити сорохтор истибиппит, аһа ити тылы дииллэр, ханна истэн аһарбыппыт дииллэр, сорохтор кинигэ аахпыппыт дииллэр. Ону биһиги диэки Бүлүү бөлөххө ити тылы туттабыт. Алака диэн буоллаҕына Байанай киһи билигин тутта сылдьарбыт диэн холобура улахан булка тыаҕа бултаан бараннар алакы диэннэр бултуйдахтарына Байанайга иккилиилэр өлөрө көтөҕөн туран махтаналлар. Билигин ону Итини хаалбыт биһиэхэ, онно сорохтор тоҥус тыла эҥин дииллэр. Онно дьиҥинэн түүр омуктарга барыбытыгар баар тыл эбит ити. Ону мин кэлин билбитим. Били эмиэ дьон тиристэрбинэ эмиэ тоҥус тыла быһыылаах дии саныыр этим. Онтон ол хоһоон ааҕа олороммун, онтон дьэ ырыа оҥорон бараммын, дьэ бу ырыа хайдары хахалыы курдук дуу диэммин бэйэм таҕыста дэгэрэҥнээх ырыа таҕыста диэммин киирэн кэлбитэ. Онтон буоллаҕына Афанасийтан чахчы бу ыйыппытым бу маннык-маннык бу биһиэхэ сахаларга эмиэ баар тыл, былыр-былыргыттан баар тыл уонна буоллаҕына түүр омуктарга үксүлэригэр баар диэн өссө үрдээччи быһааран биэрбитэ. Кини буоллаҕына ити уруккуллуллан эрэ тылларга уонна муусанын тыллары ырытан көрөр уонна атын омуктар тылларын кытары били уруулуу тыллаах омуктары кытары тылларын эмиэ омуктар тылларын эмиэ иһитиннээн көрөн бэйэтэ ырытар эбит. Онно ол ырыппыта буоллаҕына холобура алакы диэн холобура биһи ыыннан алакы диир буоллахпытына сорох омуктарга түүр омуктарга алако диэнинэн тутталлар эбит. Уонна алгыска туттар эмиэ оннук түүр омуктар эмиэ бааллар эбит. Бу аалуоту Аалуокка алҕаан бараннар эмиэ кэннигэр алакалыыллар эбит. Уонна сорох омуктарга ол эмиэ ити курдук эмиэ үксүн туохтарга махтал тылын курдук тутталлар эбит. Онтон биһиэхэ буоллаҕына биһи сахаларга билигин хаалан хаалбытынан ити уонна ити тоҥустарга баар дииллэр. Онон Ити алака диэн тыл суолтата сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох. Ону мин бу билигин олус кылгастык быһаартым. Кини холобура сүрдээх үчүгэйдик тэнитэн, сүрдээх үчүгэйдик били үөрэппит, ырыппыт буолан быһааран биэрэр чахчы бу маннык тыллааҕа эппит диэн умнуллан эрэр тыл. Онно ити ырыа оҥорбутум. Ону буоллаҕына дьэ мэҥэлэргэ эһиэхэ оннун курдук баҕа санаам буоллаҕа дии. Эрээри олоххо киирэн эрэр. Бу коньюкул иһин хаҕаланан эрэр, онон дьэ коньюкул кэмнэригэр иҥин ити бэйэбит бу һылгыга иҥин бу чугас дьоннору бэйэм кэпсэтэммин иҥин ити уонна бу куораттан ити устар киһибин кэпсэтэммин онно ити клип устуохтаахпын Мэҥэ Хаҥаласка. Ону билигин олорон ити хаатылымабытыгар устуохпун баҕарабын баҕаһынан. Уонна ити элбэх һылгылаах дьону кытары ити кэпсэтэммин били торумнуу сылдьабын. Ону миһан ахпар эһиил көстөргө олоххо киириэҕэ, көстүөҕэ. Мин бэйэм санаалаахпын. Уонна ол килиип буоллаҕына бу отуу отоһун таарга уһулунна, онтон бу алата буоллаҕына дьон манна уһуллаары бэлэмнэнэ сылдьар. Онон эмиэ ити клиптэр иккиэн буоллаҕына Бу көннөрү буолбакка, саха дьонугар-сэргэтигэр этэргэ дылы бу биһиги итэҕэлбит, итэҕэлбититтэн аҕалаан оҕону иитиигэ уонна бу сахалыы тыыҥҥа дьону чугаһатыахтаах ырыалар дии саныыбын бэйэм. Бэйэм көрүүбүнэн. Ол иһин ол отуу уотун холобура уол оҕону бу сахалыы тыыҥҥа бу Ленин Попов хоһоонун хайдах өйдөөппүнүй диэн. Уол оҕону Буоллаҕына бу хатылытыыҥҥа итэҕэлгэ уонна бу уопсайынан это бу эһээ, эбээ иитиитэ сүрдээх улахан сүрүн туоҕа ылар эбит. Онньугунан буоллаҕына бу кинилэр иитиилэрэ хатылытыыҥҥа тыаҕа ордук үчүгэйдик бу оҕо уһаарыллан улааттаҕына кини дойду түөт өттүгэр кини уота умайар диэн өйдөбүллээх мин бу хоһоону өйдөөбүтүм курдук Оннук бу санаабын этэммин бу Мария Кавельянова диэн эти Хунтарга бааллар да Маша кини режиссердаан кини ону тэрийэн оҥорон уон итинник итиннээн барыта тахсыбыта. Онон да кэтэһиҥ көстүөҕэ диэммин ити дьоҥҥор эргэбэр кыратык быктаран этэбин. Уонна ити баҕа санаабын эмиэ эми биир баҕа санаам ити холобура. Ити аллакы диэн ырыаны уонна оҥоруохпун баҕарам мэҥэбэр. Итинник санаалаахпын. Ол ырыа буоллаҕына үксүөти эмиэ уол оҕону уонна бу ыччаты уосанан бу аҕалыытыыҥҥа диэн эмиэ чугаһатан уонна бу һылгыга һылгыга ордук чугаһатыахпын били холобур чукпуттары тууһаабыт итинник холобура мииннэһэн дьэ оҕолоруйун көрдөрүөхпүн иһин баҕарабын иһин диэбит курдук аналаах тахсан этэ диэхин Бэйэм санаам итинник кыратык быктарынабын. Дьэ, дьэ, дьэ. Артыканын арыйаммын, астык олоҕу илиилэн дарыталан ааһабын. Уйорум алайын төрүкэ түөлбэ оҥостон, эргилинним төрүбэ. Алыга. Хотун Төҥүлү сиригэр-уотугар чахчы даҕаны норуот ырыаһыта, биһи сахалар бары таптаан истэр ырыабыппыт, бэйэтэ туһунан суоллаах-иистээх киһибит Сиэйэ уола Бииктэр бүгүн наһаа үчүгэй бу истиҥ киэһэни биһиэхэ бэлэхтээбиккэр ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Биһи ырыабытын ылынан кэлэн ыллаан-туойан, кэпсээн-ипсээн ааспыккар өссө төгүл күүскэ долгуйан, үөрэн махтанабыт. Итини этэн туран бу бу кэлэн барбыт бэлиэҕин өйдөбүнньүк бу биһиги Төҥүлү кулууба культура, дьоҕусайынан барыта культура киирбитэ, ону бу маннык кинигэни бэлэхтиирбин көҥүллээх. Дьиттэн бүгүн бу кырдьык дьоро киэһэ буолла, дьоро сутуу буолла. Биһи дьоммутугар мин санаабар үчүгэй бэлэҕи оҥордуохпут диэн оҥордубут диэммит монтаж бу сүбэлэһэн бараммыт оҥордубут. Онон бастатан туран бу Бииктэргэ кырдьык кэтэһиилээх киһибэр махталбын тириэрдэбин. Кини мин хас көрүстэҕим, хас алтыстаахпыт аайы мин киниттэн астынабын. Кини биһиэхэ сырдыгы сыдьаайан, үчүгэйи этэн, наар киһи санаатын өрө көтөҕөн, саханы саха курдук санатан, санатар этиилэрэ киһи киһиэхэ иҥэр уоннаттан киһини үөрэтэр даҕаны, өтө үөрэтэр буоллаҕа дии. Онтукайа киһини астыннарар. Онон оттон мин хаһан да халҕым суоҕа кинилиин көрсөөрбүн оттон бу кэккэ сылларга наар алтыһан билсэн бэйэ-бэйэбитин билсиһэн дьэ үчүгэй баҕайытык ис санааттан бу миэхэ уонна биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабытыгар бүгүн махталы тириэрдэбин уонна оттон бэйэм ааппыттан бэйэм ыал семьям аатыттан киниэхэ бу сахалыы тыыннаах бу төҥүлүгэ кэлэн ыалдьыттаабытын бэлиэтингэр диэн бэйэм бэлэхпин туттарыахпын баҕарабын. Махтал сүрэхпит. Эһиэхэ махтанабын сүрэхпиттэн даашырдык бу тэрийэн дьону эһэргэни эһэргэхситэн бу маннык тэрээһин тэрийбиккитигэр уонна оттон ис сүрэхпиттэн эмиэ махтаныам этэ Хотун Төҥүлү олохтоохторугар уонна бу туонатыгар олорор бука бары нэһилиэктэргэ истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин уоннаттан көрсүөххэ диэри диэххэ уонна махтаныам этэ Мэҥэ Хаҥалаһым дьонугар эргэтигэр бука барыгытыгар. Махтал!